Avannaata Kommuniani nunaqarfinni eqqakkat eqqaavissuarni amerliartuinnassanngippata immikkut ittumik akuerineqarnikkut ikuallanneqarnissaat kisimi periarfissaasoq borgmesteri naliliivoq. Aalajangiisinnaagaluaruma nammineq ilaana ikuallassagaluarpaa. Ataasinngornermi juunip qulinganni Qanoruukkut nutaarsiassat qulequtarisatsinnik aallarniuteqarfigissallutigu aallartippagut, isiginnaarluarisi. Avannaata Kommunia sikusartumiimmat nunaqarfinni eqqakkat eqqaavissuarni amerliartuinnassanngippata immikkut ittumik akuerineqarnikkut ikuallanneqarnissaat kisimi periarfissaasoq Avannaata Kommuniani borgmesteri oqarpoq. Nammineq aalajangiisinnaasuuguni ikuallassagaluarnerarpai. Avannaata Kommuniani borgmesterip Palle Jeremiassenip nammineq aalajangiisinnaasuuguni Kullorsuarmi eqqagassat eqqaavissuarmi katersuutitsinaleqisut makkua ikuallakkusukkaluarpai. Aalajangiisinnaagaluaruma nammineq ilaana ikuallassagaluarpaa. Kommune Qeqertaliup nunaqarfiisa ilaani Niaqornaarsummi nunaqarfiit aqutsisivini ilaasortaq Avannaatalu Kommuniani Kullorsuarmiit kommunalbestyrelsimut ilaasortaq nunaqarfigisaminni eqqakkat katersuutiinnalersimasut pillugit qatsussisut Qanoruumi tallimanngormat ilanngutassiaraagut. Uani ikuallaaqqusiunnaarnerup kinguneranik nunaqarfipput alianaattorsuaq kangerlummiikkami. Taamatut massakkut mamianartumik kanngunartumillu inisseqqaavoq. Kullorsuarmiit Timotheus Petersen eqqakkat pillugit aamma naammagittaalliuteqarpoq. Aap, tassa paaseqivara avaannginaraluaqaaq nunaqarfipput avammut taama nittarsaatitsillugu. Kisianni allaqqitsinnaanngilaq, isertitsiniaraluaratsigit saqqummiinnavassaarlugu piviusoq suliarinnerusumik kinguneqartussaavoq. Avannaata Kommuniani nunaqarfiit sikusartumiimmata immikkut ittumik akuerineqarnikkut eqqakkat ikuallanneqarsinnaanerat pillugu arlaleriarlutik Naalakkersuisunut qinnuteqaatigisarsimagaluarlugu Avannaata Kommuniani borgmesteri Palle Jeremiassen oqarpoq. Inatsisitigut naalakkersuinikkullu massakkut itigartitaaqqavugut ikuallaanissamut aamma allamilluunniit sumik iliuuserisinnaasatsinnut innersuussinatik ikuallaaqqunngilaatigut. Eqqaavissuarni eqqakkat Nuummi eqqakkanik ikuallaavimmi ikuallatassanngorlugit poortorneqarsinnaanerat kommunit isumagisinnaappassuk isaanip umiarsuaaniit aaneqarsinnaasut isaanip pisortaa Frank Rasmussen oqarpoq. Tamanna Kommune Qeqertalimmi borgmesterip Ane Hansenip iluatsilernerarpaa. Tassa ineriartortitsivugut, ineriartorterujoorpugut taanna isaanip ikuallaaviit marluk naammassinissaata tungaanut. Massakkut umiarsuarmi aallernerit aallartereerput, siulliit pereerput, taava tullissaa juunip naalernerani pisussaq aamma Niaqornaarsummi taanna aallertussaavoq. Avannaali sikusartumiimmat eqqagassat ilaat makkua anartarfiit igittakkat puussiartaat ukiukkut qerruttarmata Kommune Qeqertalimmi Avannaatalu Kommuniani borgmesterit iliuuseqarfigiuminaatippaat. Anartarfiimi igittakkat puussiartaat peqqinnissamut ulorianaateqartutut naliliiffigineqarlutik immikkut akuersisoqarsimatinnagu aamma ikuallanneqarsinnaanngillat. Taakkua qanoq iliuuseqarfiginissaat takusoortorujuupput, aamma ikuallanneqanngippata tassa katersuinnartariaqartarpugut, taamaatillu avammut uteqqalertarlutik mingutsitsineq annertoorujussuaq aamma piulertarlutik. Avannaani nunaqarfinni eqqakkat ukiorpaalunni ajornartorsiutaasut pillugit avatangiisinut naalakkersuisoq Kalistat Lund oqaaseqartinniaraluaratsigu eqqagassalerineq kommunit akisussaaffigiimmassuk borgmesterinut innersuussivoq. Tasiilami politiit savimmik kapissoqarsimaneranik ippassaq unnukkut arfineq-marlunngulersoq nalunaarfigineqarput. Tamatuma kingorna arnaq tigusarineqarpoq. Arnarli tigusaq eqqartuussivimmut sassartinneqassanersoq suli aalajangiunneqanngitsoq politiit pigaartuisa pisortaat Annette Ostenfeld KNR-imut ullaaq ilisimatitsivoq. Savimmik kapineqartoq angutaavoq. Angulli taanna qanoq innersoq ilisimanagu politiit pigaartuisa pisortaata ilanngullugu oqaatigaa. Savimmik kapissoqarsimaneranik nalunaarfigineqaritsiaannarlutik umiatsiamik motoriiartoqarsimasoq politiit pigaartui aamma nalunaarfigineqarput. Taamaammat politiit angallataat annaassiniariartorluni ornigutilertorpoq. Politiilli angallataat anngummat umiatsiaaqqami motoriartumi ilaasut angalaartunit allanit ikiorneqalereersimasut paasinarsivoq. Tassa umiatsiaaqqami motoriartumi ilaasut tamarmik ajunngillat Nuummullu apuunneqareerlutik, Annette Ostenfeld oqarpoq. Europami suloqartartut kattuffissuat nunatsinni siunissami qanittumi ataatsimeersuassagunarpoq. Ataatsimeersuarnermut aaqqissuussinissamut isuma nutaajunngilaq. Badminton Europallu 2026-mi ataatsimeersuarnissaani aaqqissuisuunissamut nunatsinni suloqartartut kattuffiat Badminton Kalaallit Nunaat qinnuteqarniarluni piareersalereertoq Badminton Kalaallit Nunaanni siulittaasoq Michael Kleist oqarpoq. Eqqaaneqareersutut eqqarsaat nutaajunngilaq. Angalaniarnermili pissutsit aqqutaani arlaleriarluni timmisartunut allanut ikisarnissat nunatta aaqqissuisuujumalluni qinnuteqarnissaanut nangaasutaasarsimapput. Takorloorsinnaavara Nuummi mittarfissuartaarpat inissisimalluarnerulissasugut. Taamaattumik aalajangerpugut 2026-mi aaqqissuisuunissaq qinnutiginiarlugu, Michael Kleist oqarpoq. Emil, tassa Nanortallip illoqarfiani Emilimik meeqqat nipaanit suaarpallattarneq ukiuni kingullerni tusarsaavoq. Emilimik suaartarneqartartoq tassaavoq ukiuni kingullerni marlunni politiitut atorfeqartoq Emil Krog. Taanna Kalaallit Nunaanni pinerlutsaaliuinermut siunnersuisoqatigiinnit Pisiumit nersornaaserneqaqqammerpoq. Emil Krog ukiut kingulliit marluk Nanortalimmiinermini peqatigiiffik Nanortalik Klatreklubben pilersippaa. 14-inik ukiulik Miki Isaksen 2022-mi innarsiortartunut qaqqasiortartunullu peqataasalerpoq. Nuannertaqaaq ilinniartigilluartaqaanga. Emil Krogip innarsiortitsisarnerminut atatillugu timigissarnermik aamma ilinniartitsisartoq Miki Isaksen nassuiaavoq. Imminut kivittorujoor-, imminut oqiginiaqattaalerpoq. Taava qallorluarneqila. Pisiu nunatsinni pinerlutsaaliuinermut siunnersuisoqatigiit aamma Kalaallit Nunaanni Brugseni Pisiumit aappassaanik tallimanngormat nersornaasiipput. Tamatumuuna Emil Krogip immikkuullarissumik Nanortalimmi allannguisimanera maluginiarneqarsimammat nersornaaserneqarpoq. Emil Krog maligassiuisuuvoq, meeqqanuinnaanngitsoq inuusuttuaqqanuinnaanngitsorlu, aammali inersimasunut pinerlutsaaliuinermut tunngasunik allannguinissamut takorluugalinnut. Emil Nanortalimmi timersornikkut peqataalluartuuvoq innarsiortartoqatigiinnullu uummarissaaqataalluni. Emil illoqarfimmi sikkilertillugu meeqqat suaarpallattarnerat Emil tusarsaakulavoq. Meeqqanut inuusuttunullu sunngiffimmi sammisaqartitsinermi saniatigut inuusuttut inuunerminni unammillernartitatik pillugit oqaasinnguigaangata tusarnaarnissaannut apersornissaannullu piffissaqarfigisarpai. Miki Isaksenip arnaa Titta Isaksen innarsiortartoqatigiit siulersuisuini ilaasortaavoq. Emil Krogip Pisiumit tallimanngormat nersornaaserneqarnera inissaminiisoraa. Inissaminiippoq tulluusimaarnaqaaq, aamma qujarunnakuluuqaaq qujaqaagut. Emil Krog Nanortalimmiinermini timersornikkut assigiinngitsunik sunniuteqartoq Titta Isaksen aamma nassuiaavoq. Soorlu ernerput eqqarsaatigalugu meeqqallu allat eqqarsaatigissagaanni. Imminut tatiginerulernera taavalu aallussinerulernera ajortuliorunnaarneri meeqqat nuannaarlutik inersimasumik ilagineqarluartarlutik taanna sunniuteqarluarnera malunnaqaaq. Miki Isaksenillu timersoqataasarnini nammineq inuttut iluaqutigalugu nassuiaavoq. Piumassuseqalernerivunga. Taava imminut tatiginerulerpunga. Emil Krogip meeqqanut inuusuttuaqqanullu sammisassaqartitsijuarnera Miki Isaksenimut isumaqarluarpoq. Inuttaalu pillugu ima oqaasertaliivoq. Nuannarikkulooqqaarami pikkorileqaaq. Ditte Isaksen siulersuisunut ilaagaluarluni suli innarsiortalersimannginnini naggataani oqaluttuaraa. Misilippara kisianni erlaviikka ajorilaarnagit. Nersornaat 20.000 koruuninik aningaasartaqarpoq. Nersornaatisisoq apersorisukkaluarparput, apersorneqarnissanili kissaatiginngilaa. Frankrigimi Inatsisartunut qinersisoqartussanngorpoq. Europa-Parlamentimummi ippassaq qinersisoqarnerani qinersiviit matuneriniit minutsit 40 qaangiuttullu præsidentip Emmanuel Macronip qinersinissaq suaarutigaa. Tamanna pivoq Macronip partiia Europa-Parlamentimut qinersinermi kinguariaateqartussanngortoq paasinarsimmat. Je dissous donc ce soir. Inatsisartunut qinersinissamut peqqussut qanittukkut atsiussavara. Qinersinerup immikkoortua siulleq juunip 30-aani pissaaq. Immikkoortuatalu aappaa juulip arfineq-aappaani pissalluni. Pour le second. Qinersisussanngorneq innuttaasut assigiinngitsunik qisuariarfigaat. Les événements politiques d'hier sont atypiques. Je crois que c'est un signal fort qui est donné. Politikkikkut ippassaq pisut qaqutigoorput. Naalakkersuisooqatigiit erseqqivissumik oqariartorfigineqarsoraakka. Ajornartoornerit arlalissuupput, inuuniarnikkut, avatangiisit eqqarsaatigalugit nutaaliornikkullu. Taasinerillu qanoq eqqissiunnaartoqartiginera takutiinnarpasippaat. Piaartumilli qinersisoqartussanngornera nutaamik aallartinnissamut periarfissaliissaaq. Qularinngilluinnarpara franskit ukiut tulliuttut pillugit aaqqiissutissamik nassaassasut. Notamment s'inquiéter de la montée des extrêmes. Europa-Parlamentimut qinersineq sammiinnarlugu tamatumuuna Danmarkimut saassaagut. Danmarkimi partiit tamarmik Alternativet minillugu Europa-Parlamentimut ikinnerpaamik ataatsimik qinigaatitaqartut taasinerit ippassaq unnukkut kisinneqareerneranni paasinarsivoq. Taasinerit ataatsimut isigalugit parti SF qinersisaqarnerpaavoq 17,4 procentinik taaguunneqarami. Socialdemokratiet tulliuppoq 15,6 procentinik taaguunneqarluni. Europa-Parlamentimut ilaasortat katillugit 720-upput, Danmarkimiillu 15-it qinnerneqartussaallutik. Nunatsinnut uterluta eqqumiitsulianik naggasiuteqassaagut. Eqqumiitsuliortutummi ukioq ataaseq ilinniareerlutik inuusuttut tallimat suliaminnik inaarutaasumik Katuami saqqummersitsipput. Qanoruumiillu takusarpagut. Nuummi eqqumiitsuliornermik ilinniarfimmi ukiup ataatsip ingerlanerani suliarisimasatik ilinniakkatillu tallimanngormat maani Katuami saqqummersippaat. Cecilia, illit una tassa akryliliarneq siullersaavoq. Qanoq taanna oqaluttuassartaqartippiuk? Suliarinikuuarput qernertoq qaqortorlu kisimik atorlugit, atuarfitsinni qulleq qamillugu, qulleeralerluta isigisarput ilaarseqqissaarlugu suliarinikuuarput. Højskolernikuugama Qaqortumi Sisimiunilu. Eqqumiitsuliornermik ilinniarfimmi siorna ilinniartut tallimaallutik aallartikkamik ukioq manna tamarmiullutik naammassipput. Uani marriornermi ajornarnerpaatissimasat una tupilak qanoq oqaluttuassartaqarpa, tassa una takusinnaavarput suliangaatsiarujoorpasittoq? Isigai tuluaapput niuinanoq, timitaa arnaq sululerlugu kiinalerlugu sigguli. Ilikkarneruaa soorlu suliaq piareernissaa. Cecilia Christiansen eqqumiitsulianik siornatigut suliaqartareerpoq. Eqqumiitsuliornermik ilinniarfimmiilinngikkallarami suliani ajutoorsimatillugu unitsiinnartarsimagaluarpaa. Tamaanilu ukiinermini ilikkagaqarsimavoq. Pingaarnertut ilikkarpara suliamik naammassinnissinnaanissaq taavalu soorlu pimoorullugu, taavalu una soorlu isuma eqqorlugu suliarinngikkaanni isuma eqqorlugu angunissaata tungaanut suliarinissaa. Iluseerarparparpassuullutik taanna ilungersunartorujuunikuuvoq suliarinera. Ceciliap Upernaviup eqqaani takunikuusani aallaavigalugu una qalipappaa. Pinngortitaq qalipassallugu soqutigisaraluarlugu aamma allanalaartunik takunikuunngikkaluarluni soqutigisaqarpoq. Meeraallungali uffa nuannarisarigakkit soorlu upperissuartarlugit piusut taava nammineq sanarusullugu misilinnikuuakka ukua. Immaqa ullut sisamat tallimat taamaagunarpoq. Eqqumiitsuliortunngorlaap marriortalerlaajugaluarluni eqqumiitsuliornerup tungaatigut aallutiinnassavaa. Anguniarusunneruara marriortunngornissaq kisianni paasinarsiumaarpoq qanoq ikkumaassanersoq. Eqqumiitsuliornermik ilinniarfimmi naammasserlaat suliaat takuniarusukkukkit Katuami juunip 22-at ilanngullugu saqqummersinneqarput. Tassalu TV-kkut nutaarsiassat tamaanga killeqarput, aqagu taamaalippat nutaarsiasseeqqissaagut, silassamik ilimasaarut tullinnguuppoq, unnussiorluarisi.